Ва Барабас. Во тьме веков в горах Кавказа чеченцы башни возвели, давая мудрые наказы, очаг потомкам развили. Их нравы, образ самобытный и башен родовой приют. Из склепов камни монолиты в безмолвии гордом предстают. Их нравы, образ самобытный и башен родовой приют. Из склепов камни монолиты в безмолвии гордом предстают. В них честь привита родовая, в свободе жизненная суть. А мудрость предков вековая потомкам озаряет путь. В бою они не ради славы сражались, презирая смерть. Стояли твёрдо, словно скалы, отважно защищая честь. В бою они не ради славы сражались, презирая смерть. Стояли твёрдо, словно скалы, отважно защищая честь. Что предков кровь у нас в венах, в боях Черкасский доказал, что нрав крутой заложен в генах, царю чеченский показал. Не раз за целостность России чеченец смело в бой вступал. И в песне нахов не сломили, пока последний в нём не пал. Не раз за целостность России чеченец смело в бой вступал. И в песне нахов не сломили, пока последний в нём не пал. ближе к Эльбе, вышел первым, бил Хампаша врага в упор. А над Рейхстагом знамя реет, что поднял сын Кавказских гор. Отвага, мужество и гордость живут в чеченцах, как и месть. Чтоб сохранить потомкам ценность, одно лишь слово, слово честь. Отвага, мужество и гордость живут в чеченцах, как и месть. Чтоб сохранить потомкам ценность, одно лишь слово, слово честь. Одно лишь слово, слово честь. Вай дегнех херсташ ю алу, вай ирса дайина дуьй, ларъяйла хьо везачу Далла, бусулба са Нохчийчоь. Дог бехна бер санна гӀийла, валла вай ма хьежа соь, хьан седа лепийта сирла, со лайла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Йохийна хӀоттор яц гора, кур олла вай турбас хьоь, йиш яц дашо малх хьакхола, бусулба са Нохчийчоь. Даш кхетта эгача син метта, маршаллаш хьоь хьуьйтуш хьоь, леш болчу хьан кӀентий метта, со лайла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Лечано хелхар деш говза, баланаш, гӀайгӀанаш туь, махкана дерриг ду ловзар, елало са Нохчийчоь. Вай дегнех херсташ ю алу, вай ирса дайина дуьй, ларъяйла хьо везачу Далла, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Вай хӀокху вийлах хьаладогӀуш новкъахь ду, терхи сия а дой хьадогӀуш. Ас лотар даханаш ю хӀорш, до нашей эры хьаладу хьан хин ю, Мел йоккха даьӀахк ю хӀара. Аллаху акбар. Юьлех даьӀахк гой. ПӀендарш хьовсий шуьйла. Адам Ӏийна, тӀехьа ца оьшу адам Ӏийна. И адам Ӏийна, тӀехьа ца оьшу. Давай, хьажий. Хьая? Ой, хьажий шуьциге. Хьалаца. Беллиг вон вай, беллиг. хьалдина, арадовла дехьа терхи хьалдовла вай, доту захраниш дукха даккхий улкашехь йина масийтта и ги вайн, я каш ги вайн, масийтта пещера ги инзаре йоккха. Оха деккхалан хӀинца тӀаьххьара хьо белхийтар, цу шул йолчу хьакхечу вай. ХӀара ЮНЕСКО я еш йолчу до нашей эры хи доккха памятник йолу. Даккхал хи везар йолчу, я, хӀара чӀогӀа куьйга йина, цхьа пусто йолу. Даже къетар хьокъе хьажа йолуш хьакхача вай. Аллах Дела, алхьамдулиллах, хаз буьйса. Аллаху акбар! ما شاء الله. Аллаху акбар! Оццул дон, йоккха исторический хӀума ду хӀара, алхьамдулиллах, кху тӀекхечу вай. 10 сахьтехь некъ беш. Алхьамдулиллах. ХӀинца дехьа цхьа пещера ю, Дала мукъ лахь, цу чу дон. Буьйса йоккхур ю-кх вай, иншааллах. Хьагайтал иштта. Алхьамдулиллах, хастам. Самое главное, арабаьхна некъ кхочушхилла-кх вай. А юха дӀа а ца кхаьчна, юха дӀа а. Аллаху акбар! Аллах ди, ахь нахана муха яьккхина хаьа шуна хӀара. Царна кхуза кхачахь, царна стагана оьшур аьлла, иштта охьадиллина и бумага а ду хӀара, Аллахо мел къинхетам бо шен лайша. Цхьанна яц, да, дахка бедарон цига, да. Ти исаз иш ватас. Ха, тол я, хокх се чу, ха, йо. Ти таала ху вай, хӀара тӀе вай. ХӀара тӀе вай. Ха, та эццахь тӀе вай. Аллах. Эццахь шиша ду гуан, иншаллах, шиша да. ХӀун ду? Шиша ду. Сайд Хьамзат, хӀун эр дара, муха хета хьуна? Просто дешнаш дац. Иштта дац, дац. Юха дийца дезар ду, инзаре дукха дийца дезар ду, дац. До того хӀара меттиг яц, просто хӀора. Лаьмнашкахь дуьхьал дийца я? Со иштта меттиг цӀа гина вац. Машалла. Лаьмнашкахь хилла со, но хӀара меттиг просто. Газ яц, свет яц, вот, телефон болх беш яц. Вот. Вон да чанчу берзалой, тайп-тайпана инзаре хӀуманаш долуш. Дуьйцу санна дац хӀара, валлахӀи, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза ду кху да арахьаьжча, цӀена бац ду хьагуш, динна горга бутт бу хьагуш. Дерг седарчий ду хьагуш, де ду те, буьйса ду те, цӀац хьо буьйсанна хьалаьцча вуьйш оццул чӀогӀа. Цхьа шийла ю аьлла, цхьа шийла, цхьа жиммал а шийла яц, мел йовха ю кхузахь. Инзаре хаза дон, шовда ду, дехьа шовда ду, сехьа шовданаш ду, массо а олу дика, Дела, цига лаьмнаш хьалдала, лаьмнаш тӀехь шовданаш ду. Мел хала хьалкхеча кхуза, дела хьакхеча кхуза, охьахуьйш хӀокху аьлла, цоху аьлла, чу са деана, хӀара дечиг хьалетина, цӀе хьалетина, хӀокху иштта хьехачохь, Дела къинхетам, цхьа шу хьалха эццахь йитина самаркаш, уьш ша дон хьа эцна. Нахана йитинарш тхайна нисъелла, алхьамдулиллахӀ. Иштта нахана дина долу дика хьайна хьан кхочу хьуна. Иштта дон гӀоза марзо оьцуш, Дала мукъ лахь, кху сар буьйса дӀаер ю, хаза картог ю, жиг ду. Меллеге, меллеге. АлхьамдулиллахӀ, шадолу хӀума ду. Меллеге дӀаяа дагахь ду тхан дас. АлхьамдулиллахӀ. МашаАллахӀ. Просто хьуна хаза лаьцна, хьовсийша бутт га а гуш, хьовсийша цхьа. Инзаре хаза бутт бу, седарчий, машаАллахӀ. Просто неописуемо дац, неописуемо дац, хаза ду кхузахь дац. Алхьамдулиллах. Инзаре ас бо, эмоцеш чу дӀаялур яц кхе. Ялур яц. ХӀун ду а, самое главное дерг, инзаре гӀелделла, нийса догӀу те, хӀара ду те, важа ду те бохуш. Инзаре коьрта чохь вата йолуш, юха Ӏумарин хала ца хетий дац, и цхьа хӀума ала ца волуш хьадогӀуш дара. Машаллах, га, иштта хьаькхна Аллахо шен къинхетамца дац, хьадалийкх тхо нийса дахка делчиге. Гонаш тийсар, но всё равно хьакхечара. Машаллах. Нанас берахь дуьйна, суна хьо марздина. Хьоьга дагара дуьйцуш, хийла ойла йина. Сан дай баьхна латта, сан ирс долу даймохк. Ахь кхиийна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Сан дай баьхна латта, сан ирс долу даймохк. Ахь кхиийна, ахь стаг вина, со новкъа велира. Хьуна гена ваьлча, херехь зама яьлча, даго лоькху зурма, суна хьо хетара. Сан дай баьхна латта, сан ирс долу даймохк. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. Сан дай баьхна латта, сан ирс долу даймохк. Малх бицбина, нур къагийна, хьо суна лепара. Иза а вара, юха и Бакка а вара, Мансур вара инзаре дика. Короче, Мансур военный форме вара. И дика хир вара, хаьа суна. Иштта меш дика беллар цигаш. И жокх Ӏумар мел дика лелаш хилла леш, Дела дуьхьа, мел чӀогӀа иштта белта армаг хилуш я Ӏумар. Дика чекхвелар ван ас я. Но ас поддержка йири дӀа аьлла бершиг. Да, Дела дӀа я.